Naamani tervenemine. Naaman sõitis tõllas prohvet Eliisa maja juurde. Eliisa saatis oma teenija talle ütlema, mine ja pese ennast Jordanis 7 korda, siis paraneb su ihu ja sa saad puhtaks. Naamanil oli aga oma ettekujutus, kuidas prohvet teda tervendama peaks. Seetõttu ta vihastas neid sõnu kuuldes. Ma mõtlesin, et ta tuleb vähemalt ise mu juurde, hüüab Jehova oma Jumala nime ja teeb mind terveks. Eks ole Damaskuse jõed paremad kui kõik Iisraeli jõed kokku. Kas ma nendes ei või ennast pesta ja puhtaks saada? Naamani ohvitserid aga soovitasid tal siiski talitada Eliisa nõuande kohaselt, sest see polnud ju raske. Naaman läkski alla Jordani äärde ja kastis ennast 7 korda vette. Tema ihu paranes ja ta sai täiesti terveks. Naaman läks tagasi prohvet Eliisa juurde ja ütles, nüüd ma tean, et kogu maailmas ei ole Jumalat mujal kui ainult Iisraelis. Naaman tahtis tänutäheks Eliisale kingitusi anda. Eliisa aga keeldus neid vastu võtmast Naamani pealekäimisest hoolimata. Lahkumisel ütles Naaman prohvetile, et ta ei ohverda enam põletus- ja tapaohvreid muudele jumalatele kui ainult Jehovale. Nii tõi väikese tütarlapse lihtne tunnistus Naamani elava ja tõelise Jumala juurde. Naamani loos on aga ka hoiatav näide, mis võib juhtuda, kui Jumala kartus on ainult väline. Eliisa oli omakasu püüdmatu inimene. Tema õpilane Geehasi aga ei suutnud unustada väepealiku poolt pakutud rikkalikke kingitusi, mis ta isand oli tagasi lükanud. Ta jooksis võõramaalasele järele, valetas ja sai osa andidest endale. Pärast valetas ta ka Eliisale ja teda tabas raske karistus. Naamani pidalitõbi tuli tema külge. Sellest on kirjutatud 2 kuningate raamatu 5. peatükis.